সো মানে আইডিয়াটো আছিলে কি মই ৰাতিৰ ফটো এখন ৱাটাৰফলৰ ফটো এখন ৰাতি তুলিম দ্যাট ৱাজ দি আইডিয়া গ'লো তৰা পালোঁ পানী নাই ছেকেণ্ড বাৰ গ'লো পানী আছে তৰা নাই 2019ত গ'লো উইথ দিছ থট এবছৰ যদি নাপাওঁ তেনেহ'লে 2020ত আকৌ ট্ৰাই কৰিম লেণ্ডস্কেপ ফটোগ্ৰাফি কৰি ইণ্ডিয়াত মই ঘৰ চলাব নোৱাৰোঁ বা মই নিজে চলিব নোৱাৰোঁ Hello viewers, this is Sohra, but today I am not in the studio because for a very special reason. And I'll tell you what's that special reason. আৰু মই আপোনাক নিশ্চয় ক'ম যে সেই বিশেষ কাৰণটো কি হয় যাৰ কাৰণে মই আজি ষ্টুডিঅ'ত নাই কিন্তু আছোঁ গুৱাহাটীৰ এখন ধুনীয়া জেগা এটা ধুনীয়া ঠাই ভেলি ভিউ যিটো আপোনালোকে সকলোৱে নিশ্চয় চিনি পায় অৱশ্যে এইখিনিতে মই এষাৰ কথা আপোনাক সুধিব খুজিছোঁ যে আপুনি কি ভাবে অসমত প্ৰতিভাৰ অভাৱ নাই নিশ্চয় নহয় জানো আপুনিও নিশ্চয় সেইটোৱে ভাবে ময়ো নিশ্চয় সেইটোৱে ভাবোঁ যে অসমত প্ৰতিভাৰ কোনো অভাৱ নাই ঠিক তেনেকৈ আজি আমি আপোনাক এজন প্ৰতিভাৱান ব্যক্তিৰ সৈতে চিনাকি কৰি দিব খুজিছোঁ and he is none other than my dear and of course you all know him and his name is Mr. Himadri Bhuyan. Hello Himadri. Hello. Welcome to the show. Thank you so much. আজি ধুনীয়া এনভাইৰনমেণ্টত কেনেকুৱা লাগিছে আপোনাৰ আজি ভাল লাগিছে বহুত দিনৰ মূৰত একচুৱেলি এনেকৈ ওলাই আহিব পাৰিছোঁ বিকজ চিন্স কোভিড ঘৰৰ পৰা ওলোৱাটো অলপ ৰেষ্ট্ৰিকশ্যনছ আহি গৈছিলে চ' আপোনাৰ মানে কি বুলি কওঁ এতিয়া থেংকছ টু ইউ I could come out. Anyway, মই আমাৰ ভিউৱাৰ্ছসকলক ক'ব খোজোঁ যে হিমাদ্ৰী ভাৰতৰ প্ৰথমজন ব্যক্তি যিজন ব্যক্তিয়ে ইণ্টাৰনেশ্যনেল লেণ্ডস্কেপ ফটোগ্ৰাফাৰ অফ দি ইয়াৰ এৱাৰ্ড পাবলৈ সক্ষম হৈছে অল দি কংগ্ৰেচুলেশ্যনছ টু ইউ হিমাদ্ৰী থেংক ইউ হিমাদ্ৰী এই যি ইণ্টাৰনেশ্যনেল লেণ্ডস্কেপ ফটোগ্ৰাফাৰ অফ দি ইয়াৰ এৱাৰ্ডটো আপুনি পাইছে এই এৱাৰ্ডটোৰ বিষয়ে আমাৰ যিসকল ভিউৱাৰ্ছ আছে বা এছপায়াৰিং ফটোগ্ৰাফাৰ্ছ আছে তেওঁলোকক অলপমান ক'ব নেকি হয় একচুৱেলি এৱাৰ্ডটো অষ্ট্ৰেলিয়াৰ হয় ইটছ এন অষ্ট্ৰেলিয়ান এৱাৰ্ড হুইচ ইজ কল্ড ইণ্টাৰনেশ্যনেল লেণ্ডস্কেপ ফটোগ্ৰাফাৰ অফ দ্য ইয়েৰ এৱাৰ্ড চ' তাত কেইবাটাও ছেগমেণ্ট থাকে মই বৰ এটা তাৰমানে এৱাৰ্ড প্ৰেমী বুলি মই নিজকে নকওঁ এণ্ড তাত মই তাৰমানে পাৰ্টিচিপেট কৰিছিলোঁ এইটো চাবলৈ যে যিসকলে মোক ইনস্পায়াৰ কৰে লেণ্ডস্কেপ ফটোগ্ৰাফীত বিশেষকৈ যিসকলে মোক ইনস্পায়াৰ কৰে তেওঁলোকক তাৰমানে সেই এৱাৰ্ডটোত সদায় দেখি আহিছোঁ যেতিয়াৰ পৰা এই এৱাৰ্ডটো আৰম্ভ হৈছে চ' তেওঁলোকৰ তুলনাত মই ক'ত ৱেৰ ডু আই ষ্টেণ্ড মই ক'ত থিয় হওঁ বা মই কিমানখিনি জানো বা সেই তেওঁলোকৰ পজিশ্যন নহ'লেও ওচৰে পাজৰে পাবলৈ মই কিমান আগবাঢ়িব লাগিব সেইটো চাবলৈ বুলিয়ে মই ইয়াত পাৰ্টিচিপেট কৰিছিলোঁ এণ্ড ইট ৱাজ আ ছাৰপ্ৰাইজ এণ্ড আই ৱাজ একচুৱেলি অভাৰৱেলড যেতিয়া মেইলখন আহিলে যে ইউ হেভ বিন চিলেক্টেড ফৰ দ্য নাইট স্কাই এৱাৰ্ড চ' নাইট স্কাই এৱাৰ্ডটো এতিয়া মই নাইট স্কাই এৱাৰ্ডৰ শ্বটটো মই মেঘালয়ৰ পৰা পাইছোঁ মই অসমৰ এটা শ্বটো হেৰি কৰিছিলোঁ তাত ছাবমিট কৰিছিলোঁ তাৰ বিষয়ে মই বাৰু অলপ পিছত ক'ম নিশ্চয় আমি তাৰ বিষয়ে কথা পাতিম হয় কিন্তু এতিয়া কথাটো হৈছে কি সেই এৱাৰ্ডটোত পাৰ্টিচিপেট কৰি পেলাই এটা কথা গম পালোঁ যে not many Indians participate in that. Aru, I am the actually second Indian to get an award. But the first Indian to get an award on an Indian landscape. Basis. Hoy. And on an Indian landscape. Tat tamane ijon Indian e jijone award to paise, tekheteo eta award paise. But tekhetor landscape khon ako Icelander hoy. And this is the first Indian landscape which has won this prestigious award in an Indian Indian area. It has come out from India. Okay. The origin is from India. Yeah, the origin is from India. And we are really very proud to be Indian. And এজন অসমীয়া হিচাপে নিশ্চয়কৈ আমি আপোনাক লৈ গৌৰৱান্বিত আৰু এজন অসমীয়া হিচাপে আপোনাৰ কেনে অনুভৱ আজি এই প্ৰেষ্টিজিয়াছ এৱাৰ্ডটো আপোনাৰ নামত মোৰতো I still can't believe কি I have got this award and sink in এতিয়াও হোৱা নাই কেতিয়াবা সপোন যেন লাগে বিকজ মানে কি কেইবাজনো এনেকুৱা ফটোগ্ৰাফাৰ আছে যাক দেখি পেলাই তাৰমানে মই মোৰ নিজৰ ফটোগ্ৰাফি হওক বা প্ৰচেছিং স্কিলছ হওক সেইখিনি মই ইম্প্ৰুভ কৰিছোঁ তেওঁলোকক এই এৱাৰ্ডটোত জিকা দেখি আহিছোঁ মানে মই ভাবিবও নোৱাৰোঁ যে আই এম shoulder to shoulder with them. They are still the greatest. They are still far out of reach from me. It's a very good thing, that we always keep on learning.
Right. There is no end to learning. যদি আমি সদায় কিবা নতুন শিকিবলৈ আমি চেষ্টা কৰোঁ তেতিয়া আমি নিশ্চয় কিবা এটা নতুন সদায় শিকি যাম ৰাইট এণ্ড লাৰ্ণিং সেইটো অকল মই নকওঁ বহুতকে কোৱা দেখিছোঁ লাৰ্ণিং ষ্টপছ দ্য ডে ইউ ডাই that's very correct চ' মানে আইডিয়াটো আছিলে কি মই ৰাতিৰ ফটো এখন ৱাটাৰফলৰ ফটো এখন ৰাতি তুলিম that was the idea but eventually I devised the plan or devised the concept কি মই যদি two things in motion সেই ফটোখনত একচুৱেলি যিখিনি চাৰ্কুলাৰ লাইনছ দেখি সেই চাৰ্কুলাৰ লাইনছখিনি হয় তৰাৰ মুভমেণ্টটো আমাৰ পৃথিৱীখন যে ঘূৰি থকাৰ তাৰমানে ইন কোঅৰ্ডিনেশ্যন টু দ্য আৰ্থছ মুভমেণ্ট আমি তৰাবিলাক ঘূৰি থকা দেখোঁ যেনেকৈ সূৰ্য উদয় হয় অস্ত হয় তৰাখিনিও তেনেকৈ উদয় হয় অস্ত হয় চ' টু থিংছ ইন মোশ্যন মই দেখুৱাব খুজিছিলোঁ ইন ওৱান ইমেজ গ'লোঁ তৰা পালোঁ পানী নাই ছেকেণ্ড বাৰ গ'লোঁ পানী আছে তৰা নাই মানে আকাশ একদম টোটেলি ক্লাউডি আই ষ্টেড ইন দ্যাট লোকেশ্যন ফৰ 2 days and it was completely cloudy so I came back with the view ki or with the thought ki moi 2019 ত সেই শ্বটটো আকৌ ট্ৰাই কৰিম 2019 ত গ'লোঁ with this thought এবছৰ যদি নাপাওঁ তেনেহ'লে 2020 ত আকৌ ট্ৰাই কৰিম so that is what I do কিবা এটা যদি আইডিয়া আছে মনত বা if it is occurring to me then I would try to give it a go as many times as possible আৰু যেতিয়ালৈকে মই যেনেকৈ বিচাৰিছোঁ তেনেকৈ নাপাওঁ তেতিয়ালৈকে মই ট্ৰাই কৰি থাকোঁ That's a very good habit actually and this time it was your lucky shot and you got it তৰাও পালে লগতে পানী মই 2019 ত তৰাও পালোঁ পানীও পালোঁ চ' সেইখিনি তাৰপাছত এতিয়া সেইটো আকৌ ছিংগল শ্বট নহয় ইট টুক মি 4 hours to capture that image because তৰাটো যিটো স্পীডত তাৰমানে এটা লোকেশ্যনৰ পৰা সেইটো লোকেশ্যনলৈ যায় সেই যদি আমি আৰ্কটো দেখুৱাবলৈ হয় কমপ্লিট চাৰ্কেলটোতো দেখুৱাব নোৱাৰোঁ জাষ্ট এটা আৰ্ক দেখুৱাব পাৰোঁ সেই আৰ্কটো দেখুৱাবলৈ হ'লে আমি বহুত সময়ৰ কাৰণে মানে কেমেৰাৰ শ্বাটাৰটো অ'পেন কৰি থ'ব লাগে কিন্তু দেৰ আৰ আদাৰ টেকনিক্স আই won't go into the details of those techniques basically it's a 4 hour exposure so 4 ঘণ্টাৰ এক্সপ'জাৰত মই সেই শ্বটটো পালোঁ ছাবমিট কৰিলোঁ এইটো ভাবি পেলাই যে পাৰ্চেণ্টেজ হিচাপে মই কিমাননো পাওঁ চাওঁচোন it made beyond the cutoff and also it made into the awards and I'm feeling I'm getting a lot of disturbances over here in this place, right we are not able to talk properly so let's do one thing let's go somewhere else okay right now let's we go can do somewhere that. else and we can do that we have a lot of talks left over so we will go to some other place now we are enjoying the evening now right, so I just don't want to wrap it up right here so we will take you to some other place in Guwahati right now well change of place change of taste and definitely to change your taste into this video but we thought that why don't we cheers to a karam cup of chai well bortoman ami asu Himadri Bhuyan hoite who won and definitely a wonderful award international award and Himadri ekhinte আমাৰ ভিউয়াৰ্স সকলে নিশ্চয় জানিব খুজিছে আৰু মই জানিব খুজিছো লাইফত এটা কিক লাগে ৰাইট টু ডু সামথিং that I'll do this and if you have got that kick you will definitely go for it so what was that kick in your life which made you come to this line the kick was actually more initial days of 1998 তে হাই সেকেন্ডারি পঢ়ি থকাৰ সময়ত ফটোগ্ৰাফি ষ্টাৰ্ট কৰিছিলোঁ as a hobby but I never thought ki I'll get into this field as a profession and I did not even dream of getting an award so the point that created this kick was মই চৰকাৰী চাকৰি এটা কৰি আছোঁ হায়দৰাবাদত it was back in 2013 so I somehow sensed ki I am not cut out for to work within the four walls and I always used to miss those college days or those university days or those institute days যেতিয়া মই এটা মানে পঢ়া শুনাও কৰি আছিলোঁ প্লাছ লগতে ইফালে ঘূৰা ফুৰা কৰিছিলোঁ ফটোগ্ৰাফি কৰিবলৈ চ' সেইটো কাৰণে তাৰমানে আৰু মানে এটা আনাদাৰ ট্ৰিগাৰিং পইণ্ট আছিলে ট্ৰিগাৰিং ইনচিডেণ্ট আছিলে কি দেউতাৰ গা বেয়া হৈছিলে চ' I took a plunge ki I'm leaving this job I'll go back to Assam and I'll start something even at that point I did not think ki I would get into photography as a profession yanda ahi por pasot eta assignment palo which was to capture the portraits of specially able children
So that was the turning point in my life. So মই যদিও এতিয়া ল্যান্ডস্কেপত স্পেশালাইজ কৰোঁ but I shoot in all genres of photography. I don't just stick to landscapes. I shoot people, I shoot streets, I shoot culture. You love to experiment. Right. And you're an adventurous soul, so you definitely would love to experiment. So সেইটো যেটো চ্যালেঞ্জ এটা বহুতে পিপল ফটোগ্ৰাফি কৰিবলৈ ভয় কৰে বহুতে এটা লোকেশনত বহুত সময় ৰৈ যেনেকৈ মই অলপ আগতে ক'লো যে 4 ঘণ্টা ৰৈ পেলাই মই মোৰ শ্বটটো ললো and that too after returning for 3 years, yeah. So বহুতে সেইটো কৰিব নিবিচাৰিব পাৰে বা মানে ভাল নাপাব পাৰে so I like those kind of challenges. That's what I would love to tell our audience and our viewers, that mehnat ka phal hamesha meetha hota hai. And he is a live example over here because he went to that same place for around 3 years continuously, and after 3 years he got that perfect shot which he was searching for, right? Anyway, moving ahead, I would love to know from you, since Assam is full of aspiring photographers. There are many people, Guwahati to enuka both aspiring photographers ase who aspires, or you know, sometimes they get inspired by someone. So what would you like to tell them as an aspiring photographer? What hurdles may come in their life, and how can they, you know, just cross it and go towards the victory? The first hurdle is convincing your family that photography is the right thing for you. Yes, that's what is going on in India actually. Right. What I can see sometimes. Anyway, please continue. So the thing is, if I'm young, মোৰ চিনাকি ভণ্টি এজনী আছে, তাই ফটোগ্ৰাফিত বিৰাটেই ইণ্টাৰেষ্ট আছে আৰু তাই ভাল কাম কৰি আছে, তাই ভাল ফটোগ্ৰাফি কৰে আৰু বিৰাট থটফুল ফটোগ্ৰাফছ লয়, কিন্তু তাইৰ প্ৰব্লেমটো হ'ল কি she has a background in architecture. Okay. And her parents want her to become an architect. But her heart lies in photography. Okay. So what should she do to convince her parents? First of all, এনেকুৱা মানুহক ফলো কৰক যিখিনিয়ে যি তাইক ইনস্পায়াৰ কৰে, ফাৰ্ষ্ট থিং। ছেকেণ্ড থিং, কিবা এটা দুটা কণ্টেষ্টত যদি পাৰ্টিচিপেট কৰি পেলাই যদি কিবা এটা প্ৰাইজ পায় বা মানে এৱাৰ্ড পায় বা ৰেকগনিশ্যন পায়, that will give her the moral boost to stand up to her parents and tell them, or his parents, and tell them ki okay, this is what is happening and this is what I want to get into. Kintu awards is not the end of it. Yes. Necessary নহয় যে award পালে মানুহজন successful হ'ব বা মানুহজন photographer হ'ব পাৰে. So the knack to create something that you can call it your own. The knack to create something where you can make your clients happy. যদি সেই হেৰিখিনি থাকে, কি বুলি কওঁ, যদি সেই স্কিলছখিনি থাকে, you will have to develop your skills. কিন্তু আপোনাক মই সুধিব খুজিছোঁ, আপুনি কাৰ পৰা ইনস্পায়াৰ্ড হৈছে? সকলোৰে কোনোবা নহয় কোনোবা ইনস্পিৰেশ্যন থাকে, চ' আপোনাৰ কোনোবা তেনেকুৱা ৰোল মডেল আছে নেকি? ৰোল মডেল আজিৰ ভিতৰত এতিয়া আগৰটো যাক আমি ফাদাৰ অফ লেণ্ডস্কেপ ফটোগ্ৰাফি বুলি কওঁ, and photographers are the ace photographers. Are the ace photographers of the world when it comes to documenting real life, when it comes to photojournalism. সেইফালৰ পৰা যদি চাবলৈ যায়, চ' তেখেতো মোৰ ইনস্পিৰেশ্যন হয়, বিকজ মই ষ্ট্ৰীট টুলো। এতিয়া লেণ্ডস্কেপত মোৰ আৰু কেইজনমান ইনস্পিৰেশ্যন আছে, যেনেকৈ মাৰ্কেডমাছ আছে, এনৰিকো ফচাটি আছে, তাৰপাছত এৰিন বেবনিক, আৰু টিজে থৰ্ন বুলি এজন আছে। চ' সেইখিনি ইণ্টাৰনেশ্যনেল চাৰ্কিটত। নেশ্যনেল চাৰ্কিটত আকৌ কেইজনমান আছে যি আমি ইজনে সিজনক ইনস্পায়াৰ কৰোঁ। যেনেকৈ ধৰক আপুনি যদি লেণ্ডস্কেপ তুলি আছে, আপোনাৰ ভাল লেণ্ডস্কেপ এখন দেখা পালোঁ, তেতিয়া মোৰো মন যাব যে মই এনেকুৱা বাট in my own style মই যদি এখন তুলিব পাৰোঁ। so it's a so as to say healthy competition. That's actually a trait of a real artist, you know, যে আপোনাৰ যদি কোনোবা এটা আৰ্ট মোৰ ভাল লাগিছে, I will get inspired from him, not to copy it, but then you get inspired from him and then you create something of your own. Correct. But when it comes to copying, আমিটোতো আৰু জন্ম হোৱাৰ লগে লগে ABCD নিশিকোঁ। আমাৰ মাষ্টৰনীসকলে বোৰ্ডত লিখে, নিশ্চয় আমি এইটো কপি কৰোঁ, সেইটো কপি কৰোঁ, ৱৰ্ডছ আমি কপি কৰোঁ, বাট ইভেঞ্চুৱেলি চেণ্টেন্স ৰাইটিং চেণ্টেন্স, দেন probably মেট্ৰিকুলেশ্যনৰ পিছত কিছুমানে তাৰ আগতে আৰম্ভ কৰে, কিছুমানে তাৰ পিছত when they get into literature and all, they start forming their own way of
ৰাইটিং ষ্টাইল Okay. চ' ইয়াতো মই কি ক'ম যে প্ৰথমতে কপি কৰক কপি কৰাটো বেয়া নহয় Okay. কিন্তু এনেকুৱা হ'ব নালাগে যে কপি কৰাতে ৰৈ গ'ল আৰু সেইটো আগবাঢ়ি নগ'ল চ' কপি কৰি পেলাই টেকনিক্সবিলাক কপি কৰক যে মই যিটো টেকনিকত ফটোখন তুলিলোঁ বেলেগ কোনোবা এজনে সেই টেকনিকত তেনেকুৱা ফটো এখনে আনিব পাৰিব বাট why to limit yourself to only just that image? Okay, because there is no limitation of creativity, definitely. Imagination. That you have been to various places and then apuni niso all of agate college 4 ghonta moi eta shotor karone roi thaku ba keteba beshi hoy jay enuka aru 3 bochor dhori apuni eta perfect shotor karone eta perfect shotor hondhanot apuni ghuri asil gotike amar jihokol viewers ase ba aspiring photographers ase apuni ki kobo khojibo kenuko dhoroner challenges apuni face korise ba as a photographer tenuke hoyto keteba face koribo pare etia to be frank landscape photography kori indian মই ঘৰ চলাব নোৱাৰোঁ বা মই নিজে চলিব নোৱাৰোঁ চ' যদি লেণ্ডস্কেপ ফটোগ্ৰাফীটো মোৰ পেশ্যন হয় দেন দেটছ ফাইন কিন্তু যদি মই প্ৰফেশ্যন বনাব খুজিছোঁ আই উইল হেভ টু কম্পিট এট দ্য ইণ্টাৰনেশ্যনেল লেভেল ইণ্টাৰনেশ্যনেল লেভেলত এতিয়া মই কম্পিট যদি কৰিবলৈ হয় মই আজি ভুলতে যদি ভাল ফটো এখন পাই যাওঁ তেতিয়া আই ডু নট বিকাম আ ফটোগ্ৰাফাৰ মই যদি সেই ভাল ফটোখন ৰেপ্লিকেট কৰিব পাৰোঁ তেতিয়া আই বিকাম আ গুড ফটোগ্ৰাফাৰ অ'কে world famous how no how that time will tell but if I have to become good at my job I'll have to be able to replicate my images okay মই এতিয়া যেটো ক্ৰিয়েট কৰিছো বেলেগ এটা সিচুৱেচনতো একেই ধৰণৰ মই শট এটা ক্ৰিয়েট কৰিব পাৰো হেতু আহিব প্ৰেক্টিছৰ লগত okay আৰু হেতু এমাহ দুমাহ কাম কৰি পেলাই নহয় হেতু কেতিয়াবা বছৰ কি বছৰ ধৰি পেলাই সাধনাটো লাগিব কৰি আছে আৰু তেখেতৰ ভাল গাড়ী এখন আছে so his beautiful car or his মানে pricey car should not be the yardstick for me to judge myself okay so he paisa tu ho ba tekhetor definition of success or মানে tekhetor ক্ষেত্ৰত success or definition বেলেগ হ'ব it should not be materialistic right in certain cases it can be okay it can be karon that is how the world runs today but in my case materialism is something that does not define my success. Okay. My success will be defined ki Assam etia ba India's landscape ekhon international level recognition paise হাজাৰ মানুহে শেয়াৰ কৰিছে বাহিৰৰ মানুহে এতিয়া অষ্ট্ৰেলিয়াৰ এটা গ্ৰুপে তাৰপিছত ইউৰোপৰ গ্ৰুপে এতিয়া হেৰিৰ ইটালীৰ গ্ৰুপ এটাই তেওঁলোকেও শেয়াৰ কৰিছে য'ত নেকি তেওঁলোকে মোক চিনিয়ে নাপায় but you are getting recognition because of your work image because of my photograph so hey stage to pabole technically jodi sabole jaw mur 22 বছৰ লাগিব because মই 98 পৰাই কৰি আছো photography as a profession মই 2013 পৰা কৰি আছো but as you a professional landscape photographer নহয় okay মই professional wedding photographer বা মই এতিয়া নিকনৰ কাৰণে শিকাও I am a mentor at Nikon school for Northeast India okay so that is how I earn my livelihood okay মই যদি কাৰবা শিকাবলে হয় মই নিজে বস্তুখিনি জানিব লাগিব কেতিয়াহে শিকাব নিশ্চয়কৈ it was really a nice talk with you in this beautiful evening with garam kadak chai thank you for having thank you so much Himadri da and definitely would love to talk to you later on when you keep on achieving more goals keep on achieving keep on bringing more fame to India glory to our Assam of course definitely so this is all our viewers he is Himadri Bhuyan and if you would like to contact him for any kind of photography or if you want to learn any skills from him here is the number below you can definitely contact him on this number and I guess you will definitely help our aspiring photographers isn't it absolutely so that is what I aim to do all right so the last thing which I would like to ask you is that a short message to all our people all our viewers who is watching you right now you'll definitely have your low days you'll definitely have your high days but the thing is keep on practicing aru mane moi ki pabo bisarisu hetu jonato mur karone bahut dorkari hoy award to mo poato mur motive nasile mur motive to asile je moi where do I stand giving the young aspirants not young the aspirants of photography what I will say is you'll have your low days you'll have your high days you'll have your high points so do not be disheartened if you have a low day it will just pass away and the thing is
you need to know. আমি জনাটো উচিত যে আমি কি বিচাৰিছোঁ এৱাৰ্ডটো মই বিচৰা নাছিলোঁ ইটছ এ বোনাছ এণ্ড মই বিচাৰিছিলোঁ টু জাজ ৱেৰ আই ষ্টেণ্ড মই ক'ত থিয় হওঁ বা মই কেনেকুৱা এটা পজিশ্যনত আছোঁ when it comes to world famous photographers. I won't call myself a world famous photographer because it's a long process, it's a lengthy process. Next year মই আকৌ একটা কম্পিটিশনত পাৰ্টিচিপেট কৰিলে মই হয়তো এখনো ফটো মোৰ সিলেক্ট নহবও পাৰে but my idea is to improve on what I did yesterday. So that is what I Very well said. That is what I Want to tell your viewers. Well, very well said, Himadri da. And talking to him, what I felt, what I got to know is that hard work and consistency is the only key towards your success, isn't it? Right. So thank you so much, our viewers. Keep on watching us. Keep on watching Prag Digital. This is Sohra right now signing off. See you in the next video very soon.